Det tror jeg gøy. Fy faen, hva mener du da? Det var litt hjertet i halsen her. Ja, ja, skjønt det. Jeg har tatt noen. Du kan ta med kameraet mitt, hvis du vil. Det är bra. Ja, det är bra. Det är så mycket folk. Folk har pushat. Hej! Hallå! Jag har propp.